Grupu Banda Múzika Moris Foun sente orgullu tanba hetan fiar atu halo performa iha Kongresu Nasionál Partidu Fretilin. Ida-ne'e mak performa husi Grupu Banda Múzika Moris Foun iha abertura Kongresu Nasionál Fretilin, kinta-feira, loron 8 fulan Setembru, tinan 2022. Personil Banda Múzika na'in-hitu anima kongresista sira ho knananuk Ó Rai Timor, husi kompozitór Maun Rui. Reprezentante artista Banda Múzika Moris Foun, Epifânio Varela Sarmento hateten, preparasaun atu performa iha Kongresu Nasionál Fretilin durante loron haat de'it. Maske nune'e sente orgullu nakonu ho laran ksolok tanba hatudu performa ho susesu. Maske durante la hetan suporta barak, personil Banda Múzika hakarak kontinua eziste ba mundu divertimentu. Banda Moris Foun harii iha tempu portugés. Artista antigu husi banda ne'e idade avansadu ona. Tan ne'e jerasaun kontinuadór sira mak luta hodi lori nafatin banda ne'e la'o ba oin. Reportajen Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post.